Паян «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗ пулчӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑйӗн Чӑваш Республикине аталантармалли программипе паллаштарчӗ. Кун пирки ыран тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Раҫҫейре ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурс пырать. 12 хӑйне евӗрлӗ истори енчен пӗлтерӗшлӗ йывӑҫа ятарлӑ комисси суйласа илнӗ. Чӑваш Республикинчи Ильинка вӑрман хуҫалӑхӗнчи сумлӑ юман та ҫӗршыври тӗп йывӑҫ ятшӑн кӗрешет. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак конкурса йӗркелекен комисси ертӳҫипе Сергей Пальчиковпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри чи ватӑ юман Муркаш районӗнче ҫитӗнет. Тӗпчевҫӗсем ҫак капмар та тӗреклӗ йывӑҫ 369 ҫулта тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗн кӑна курман пуль вӑл хӑй ӗмӗрӗнче. Патша самани те тахҫанах арканнӑ, совет тапхӑрӗ те хыҫа юлнӑ. 24 метр ҫӳллӗш юман вара ҫаплах ҫирӗппӗн ӳссе ларать. Йывӑҫ вулли 2 метра яхӑн. Юманӑн ытамӗ 5 метр ҫурӑ ытла. Чӑваш халӑхӗ юмана ӗлӗк-авалтанах хисепленӗ, чысланӑ. Ахальтен мар ҫемьере ачасем ҫуралсан вӗсем сывлӑх енчен ҫирӗп пулччӑр тесе юман ят панӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш халӑхӗ юманпа мухтаннине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах чылайӑшӗ йывӑҫ пирки пӗлмест-мӗн, ку енӗпе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫӗршыври тӗп йывӑҫшӑн юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сасӑламалла. Ҫакна тума «Йывӑҫсем – чӗрӗ ҫут ҫанталӑк палӑкӗсем» сайта кӗмелле. Кунта кашни йывӑҫпа тӗплӗнрех паллашма май пур. Хыҫҫӑн килӗшнӗ йывӑҫшӑн хӑвӑн сассуна памалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.